السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Terima kasih pada Ustaz Hadi selaku pengerusi. Adik-adik kakak rahmati Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, dengan masa yang Allah Taala peruntukkan kepada kita ni amat singkat. Tapi kalau kita boleh buat barang manfaat, dia jadi supo kita hidup puluh-puluh tahun, walaupun singkat masa. Oleh kerana tu, muslim muslimat rahmati oleh Allah, adik kakak sekalian, ramai manusia ni dia cari ketenangan. Manusia ni ramai cari ketenangan. Nok tenang hidup. Ado ore cari harto dan dio sero tenang dengan harto dio. Ado ore anok rama, dio sero tenang dengan anok rama, hidup seleso. Ado ore nego laku, dio sero tenang nego laku. Hok ambo sebut tadi semua tu tidak menjadi ketenangan bagi kita. Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang kita baca, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Siapa manusia hok tenang sebenarnya? Siapa dia? Adik kakak ingat orang ada harta tenang? Weh, serabut. Koh nego besar, koh hutang banyak. Serabut. Tak ikat nak cari. Ambo pernah jumpa orang kayo seorang. Kayo sungguh. Tapi hidup serabut. Kereta dia tak ada hok bawah pada 1 juta Malaysia, atas pada 1 juta belaka. Canggih. Bukan buka pitu kok ni, buka pitu kok ni siung naik ke atas. Ambo buka tu mujo tak tepuh dengan hidung. Hebat. Tapi duk oyak kitonyo serabut. Serabut ustaz dia kata. Serabut ki buat apa? Ki nyakit tu hewi ke dia. Reta hok dia ada tu habis buat berobat. Sehat ni adik kakak merupakan mahal lebih pada mah lagi. Dia sakit mah pun gada. Sehat tu hewi kita ni, mahal dia lebih pada mah hok kita miliki. Ado ore dia ingat anok rama jadi tenang hati dok, koh serabut. Ado ore 10 ore anok, jadi belako anok dio sembilan ore. Sore jah. Tino pulok tu, ukah pagar sekoloh ikut jate lain. Kita panggil mok ayoh dio panggil. Mok mari, ayoh mari sekoloh. Ayoh pakai serbe, tai juboh. Janggut ni kecek bergegar janggut. Guk, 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 guk. Oh, panjang janggut nak oyak wi. Mok kelubung. Tapi royak ustaz tak tahulah. Hok ni seko nak mai bako mano tak tahu dia kata. Dia kata pada anak dia. Hok lain kat ambo pero. Lego belako. Hok ni sore kat serabut pero. Nampak? Tak tenang juga. Hok harta ada pun tak tenang. Nak banding orang tak ada harta, tapi Tuhan wi dia sihat, cukup makan. Makan nasi lauk ikan kering lah. Mungkin tak ada harta lain. Tapi sihat. Hok kaya tadi, walaupun kat 1 juta kereta dia, 1 juta lebih kereta dia, hidup nak makan nasi tak boleh. Gak ketenangan ni bagai tak boleh beli. Ada jual kedai mari ketenangan boleh 2 kilo. Nak makan sini 1 kilo, bukuh buat kelik rumah boleh 4 kilo. Ada. Siapa hok tenang? Kata Syekhul Islam Ibn Taimiyah. Orang tenang nombor satu, iaitu orang yang bila Tuhan beri nikmat ke dia, dia syukur. Nombor dua, bila Tuhan uji dia, dia sabar. Yang ketiga, bila ada dosa, dia bertaubat. Tenang hidup dia. Boleh tiga perkara ni tak apa dah. Hari ni. Yang pertama ada, Allah Subhanahu wa Taala Beri nikmat kepado kito banyok. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nok hitung, nok kiro nikmat hok Tuhe beri kito so ni gak weh. Tok cekak nok hitung, banyok. Kito nok balah nikmat Tuhe beri kito ni tok leh, tok leh. Yang kito masuk syurgo ni sebab apo? Rahima rabbuk. Kerano Tuhe ni setuju angi mena kito, pasal kito beramal, nombor 1 ikhlas, nombor 2 ado dalil. Jadi kijo dalil. Ikhlas lah setaro mano pun, juk lah palo mengatik setaro mano pun, tapi bagai takdok dalil, minto maaf, Tuhe tok wi syurgo mace. Nehi, nehi he. Innatil jannata lil muttaqin he. Pehe ko? Nah, kecek Urdu sikit. Syurgo tu untuk ore muttaqi. Untuk ore takut pado Allah. Minto maaf, Tuhe tok wi. Ikhlas, ikhlas doh. Tapi tidok ado syarat ketaate kito pado Allah, tidok ado dalil hok kito buat. Minto maaf, Tuhe tolok tepi. Ni nombor 1. Nikmat Allah Taala wi kito, qalul hamdulillah. Kito sebut alhamdulillah. Segalo puji bagi Allah. Terjemoh kok mudoh-mudoh, yang mujurnyo Tuhe. Mujur mena. Buleh mari sini mujur, buleh make mujur, buleh tidur mujur, buleh menikoh mujur, buleh menego laku mujur. Alhamdulillah, alhamdulillah belako. Nok balah nikmat lagu mano? Jadi hambo Tuhe. Kalu kito reto banyok nok balah nikmat Allah Taala ni wi ko ore. Sabit Tuhe kato, "Wa anfiqu mimma razaqnakum," mu keno bui bare aku wi ke mung. Bare ni buke hok mung ni. Hok aku bui, jaso aku tok bui, sesok mampu kerah mu tok leh make. Gitulah maknonyo. Kecek mulo mudoh lah ke mano. Ha. Hal itu mu keno wi kok ore lain. Mu tok sudoh kecek banyok lah, Tuhe kato mu wi kok ore lain. Sabit apo? Sabit mu mati mu tinggal belako. Tinggal belako saye kito, kereto kito, kito mati, ore tok pungguh lah kereto, adik kakok. Ore pakai hok asli ni, usung gi kubur. Kaki kade-kade kubur jauh, ore buh atah gapo, atah beng, beng pulo hok puk busuk panga. Basuh-basuh lebih kure buh mayat kito nok gi kubur. Oh, setaro tu yo manusio yo. Hebat setaro mano pun. Hebat setaro mano gitu. Sanjung, ore sanjung belako atah muko dunio ni, ore saleh pakat cium tange dio belako, ore pakat rai belako. Belum tentu namo dio soho langit nu. Belum tentu, pak cik. Soho atah muko dunio napok gambar belako, gi situ napok gambar dio, gi situ napok gambar dio. Gitu kene. Belum tentu soho langit nu malaikat tok kena pun kito. Duk kapong ni yah, jale pereh, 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 lipa Jepun pulok nipih, tembuh pulok. Dak gitu kene, make pun lebih kure yah. Paka pun lebih kure yah, mari nge basika, kokek-kokek masjid. Pukul 5 sapa doh, pukul 6 sapa doh masjid ni. Awal sokmo dio nyo. Masyhur dio langit, walaupun kapong tu sebut namo dio, ore tok kenal dio. Itulah Allah. Dio tok kiro sapo, dio tok endoh sapo. Kalu kito beraso kedebe kak, beringatlah. Beraso kak aku hebat. Ore pujo belako aku, ore sebut belako namo aku, takut benar. Sore khalifah hok berime pado Allah, Harun Ar-Rasyid, cerito dio. Harun Ar-Rasyid ni dengar kato ulama. Zame dio zame Ime Malik. Dio tulih surat ke Ime Malik, suruh mari ngajar di istano. Ime Malik ni ulama yang masyhur dengan tegah. Ime Malik tulih, ilmu itu dicari bukan mencari. Ha, bahaso dio guno. Maknonyo mu nok dengar ngajar mari sini, malah aku gi pak mu. Kalu kasarnyo gitulah. Oleh kerano nok kecek rajo ni keno caro rajo lah. Ilmu itu dicari bukan mencari. Hantar ke khalifah, khalifah balah semula. Khalifah tulih surat, dio kato, biarlah kalu tu kito gi kat demo, tapi keno sediolah kursi gapo, lekaklah, keno sedio, mugo rajo nok mari ni. Ore lain duk bawoh belako, Imam Malik atah kursi, ado kursi dio sokok. Imam Malik pun syarah, syarah, syarah hadis, sapa soh hadis. Sapo hok sombong, sapo hok zalim, sapo hok ni, Imam Malik kato, Tuhe tarik turun daripado kursi rajo dio. Dio pun slow-slow. Loso, turun duduk bawoh ateh. Ha. Nok oyak buik dio ni terkese dengan gapo Imam Malik kato. Takdok gak satu. Gapo sangat hok kito tinggal? Nabi kato tigo perkaro hok gi ikut mu kubur. فيرجع اثنان ويبقى واحد. Duo kelik gi. Hok kelik gapo? ماله وأهله. Harto mu. Waris-waris mu, waris-waris mu. Hok tu kelik belako. Sapo dio nok tunggu? Tok gitu kan? Nok tunggu duk sekali, ya Allah, saye ngan kecik abe kambuh ngan ambo-ambo lah. Takdok. Cik abe pulok saye nyo ko bini saye 2-3 hari jupo hok dahi licin menikoh pulok molek. Mugo takdok edoh apo pok kito ni. Kau lagu mano tok gitu kan? Ha. Itulah dunio. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وتكاثر بينهم. Allah Taala sebut, sesungguhnyo dunio ni, إنما الحياة الدنيا لعب, bagai maine, ولهو, bagai lago. Kalu kito kat tokse ke dunio, ustaz, ambik dunio. Ambik, tapi biar sapa ke akhirat. Takdok ore maroh, nego laku. Silo. Biar nego sapa ke akhirat. Takdok ore maroh, naik kereto besar. Silo. Biar sapa ke akhirat. Ni nak ke rumoh besar jugo, kerusi maha. Nak ke ore kapung mari rumoh dio duk luar atas kerusi batu, buke dio. Buke sini lah cerito, pak lain deh. Kecuali meme dio seleso duk luar tu lain lah. Jare-jare ajok masuk dale rumoh mo kerusi maha ni. Ni cucu mai atas kerusi hambak kelik. Eh, lain, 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 lain. Kerusi maha, kerusi maha. Hok lagu tu ikak tu tane kerusi-kerusi pah dale kubur. Ha, nok oyak bui kadik kakok. Apabilo dunio duk depe mato kito ni, kito teraso tidok bersyukur ngan nikmat Allah. Kito seroh hok kito selalu. Hok kito selalu. Pertamo. Yang keduo, mu keno uji, mu keno sabar. Diuji, sabar. Pepatah Arab kato, الصبر كالصبر. Sabar ni ibarat buoh pahit. Jadi obat besar. Walaupun tele pahit, tapi obat mujarab. Ore tanyo, setakat mano ustaz kito buleh sabar? Ambo jawab setakat sabar. Takdok kato setakat mano ustaz bersabar ni. Adakah sapa tahap habih sabar? Takdok. Sabar dio keno duo perkaro. Nombor satu sabar, nombor duo redha. Hok ni hok penting. Ore hok sabar denge ujie Allah, serto dio redha. Nok wak guano, Tuhe wak lagu. Kito nok lagu ni, Tuhe nok lagu ni. Nyo tok mene kito. Kito rance lah mari duano pun gini, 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 kabar-kabar hari ni, aku nok jadi lagu ni, Tuhe kato. Menyalahi gapo hok mu rance. Molek-molek ado. Nyo mene Tuhe pado kito, gak Tuhe tok kendok kito, kito nok Tuhe nyo. Pakat jadi kapir belako suti kapung, tok turun pakat jadi Tuhe. Duk Tuhe situ. Kau lagu mano? Pakat berime belako, juruh belako, tok naik pakat situ. Ha. Sebab tu Tuhe kato, kalu bab bersyukur tadi, لئن شكرتم لأزيدنكم. Kalu bersyukur, aku tamboh nikmat mu. ولئن كفرتم, kalu mu kufur, إن عذابي لشديد. Azab aku pedih. Mu syukur pado aku, aku tamboh buleh ke mu. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Mano-mano hok bersyukur, hok bersyukur tu buleh ke dio. Mano buleh syurgo ke dio sebab dio bersyukur ni. ومن كفر, mano-mano hok kufur, فإن الله غني, aku tok heran sikit, abuk mau kayo, peduli apo ke mu. Caro Tuhe royak ni, agah. Pade nge dio Tuhe agah pun. Kito nok agah tok leh, mugo kito manusio. Gedebe setaro mano ore dale kapung ni pun, dale kapung ni jah. Gi Kota Bharu, Malaysia, takdok sinyal. Mano? Duk kapung bok pedih je ge. Gedebe ni dio ni. Jupo ore saloh kecek depa, pun napa tawa. Acu gi kapung aku, aku lah gedebenyo. Takdok hok gi mu tu. Sipe bedil mu digolok tu mari jemere ni. Ha, baru jupo gabung nge kami. Kau lagu mano? Tu yang gedebe manusionyo. Ado apo doh lah. Tapi Allah ni dok, dio gedebe sokmo. Doh kito tok sabar nge gapo Tuhe wi kito, masya-Allah. Kito ni Tuhe uji sikit baru ni. Uji sikit baru. Umat Muhammad ni Tuhe tok uji nge bencano besar supo taupe zame Nabi Nuh. Takdok. Ado tsunami tok besar zame Nabi Nuh. Nabi Nuh takdok, dunio ni tegele di air habih. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Eh Tuhe, mu jange tingga seko bako kape atah muko dunio, mu mapuh habih licing, wak serabuk peruk, Nabi Nuh kato. Mapuh habih. Sapo dio? Bini dio, anok dio, anok lalu bawok kain boh ni. Ya bunayyarkab ma'ana, anok aku mari naik atah perahu tok seh. Tak ado ore buleh selamak zame kito ni tsunami di Aceh. Ado dak lagi ore Aceh? Ado lagi. Zame mulo Allah Taala wak mari angin, wak mari fadamdama alaihim rabbuhum bizambihim fasawwaha. Aku wak turun ribuk berapo, tak ado tingga bako seko habuk. Kaum Nuh ko, kaum Ad, kaum Samud, ado tingga bako. Ri aku jupo kaum Ad duk jua roti situ. Hok tu tok seh tu, buke kaum Ad. Nah, kaum Samud duk jua goreng pise pulut aye ko ado? Tak ado. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dzatil imad, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wa thamud alladzina jabus sakhra bil wad, wa fir'auna dzil autad. Sengajo Allah Taala cerito kepo musyrikin Mekoh. Mu beraso gagah lawe Nabi Muhammad ni, utuse aku ni, mu ingak molek Abu Jahal. Mu dok tengok kaum dulu tu. Hok kaum Iram, kaum Ad, kaum Samud mano gi? Tak tingga bako pun. Aku nok mapuh mu pun buleh Abu Jahal, tak ado masalah. Ni makno dio. Pehe ko weh? Ha, dio tengoh aja style Pakistan lagu tu. Neh, ha, dio cerito tu sedak. Adik kakok, gak kito nge Tuhe ni, gapo Tuhe bui, redo lah gapo Tuhe bui kito. Sungguh, sabar. Yang ketigo, last sekali ambo nok sebut. Banyok-banyok tok leh, habih modal. Kagek tok leh nok kecek berapo. Last sekali. Yang ketigo, apabilo kito ado doso, kito bertobat. Manusio ni, dio nok bertobat nge Allah bilo dio raso bendo dio buat tu berdoso. Dio tidok ake bertobat denge Allah Taala apabilo kesalahe hok dio buat tu dio raso tok doso. Doso tok doso ni buke guno ni. Doso tok doso ni guno hadih, guno Quran. Kito nok nilai, Nabi Muhammad kato tok buleh, ha, tok buleh. Allah Taala kato hare, mako hare, tok leh gi kok mano-mano pun. Kak kito ni banyok mano terlibat nge doso sehari-sehari. Baik dale hubunge samo kito, dale nego kito, tok gitu kan eh? Oh, nego wak pauh molek, molek manih. Berapo puloh maso kebe. Nyupoh beli menatang ni nipu. Tok gitu kan eh? Ha. Makno, gapo hok kito nego tu kadzab, nipu. Buleh doso sajo, walaupun pitih buleh, bayar kereto buleh, wi anok bini make buleh, tapi pitih tok berkah. Hok ni hok kito nok cari hidup kito sehari-sehari supayo diberkati Allah. Berkat ni gapo gak weh? Berkat, kito sebut berkat, gapo dio gak berkat? Berkat kalu Tuhe wi kito, selamak kito daripado nerako Allah. Tu makno berkat. Nego hok berkat, nego hok selamak nerako Allah. Keluargo hok berkat, keluargo hok selamak nerako Allah Taala. Tu makno berkat. Buke buleh ambik-ambik berkat ni, ambik ustaz berkat sikit. Babu aku jua berkat aku 2 ria, 4 ria ke mu. Takdok, mu wak amal gak berkat buleh ke mu lah. Pehe kan ni weh? Maah lah kecek kasa sikit. Pade nge tubuh kasa ni. Tok gitu kan? Ha, berkat ni maso-maso wak amal, maso-maso baco Quran, maso-maso beramal, oh, Tuhe berkat ke dio. Takdok apo satu. Muko serupo yo manusio ni. Illa Nabi, kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapo yo sahabat sapa sete takut ke dio jadi juruh sahabat ni kerano gapo? Kerano dio beramal, nombor satu dio ikut Nabi. Yang keduo ikhlas kerano Allah Taala. Tu yo. Sipe duk situ yo. Beramal ikhlas nombor satu, nombor duo ado dalil. Berkatlah hidup kito gi kok mano. Kito tidok ake terjerumus dale doso kalu kito duk dale keadae lagu ni. Mudah-mudahan kito diberkati Allah, kito jupo lagi pado maso ake date, ambo pun lapa nasi dah ni. Hari dah ni lah. Wallahu a'lam. Subhanaka la ilma illa ma 'allamtana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.